Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madihita salut na manginang, tapukama parminggota, martang yang nahohomahita. Amin. Tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 4, uka bahal naumuli. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamolusu di saluhut denggan ni uhum ni jauh batu ahu, surdukonokku do panginuman parhatuaun tugijang, jala pajojoku do guar ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaw ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleling di tanoon, pai masahat hami tu hangoluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Maria
Tangion hamu patik ni debata di minggu seksagesima imasian patik pasiahon dohot lapatanna. Unak ko olo maka tidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii odo. Iko dihabirari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo manggagapi dongan jolma manang majeheon, manang patatahon, pawaruhon sangap nasida. Ikon ya pinadodongan jolma, anggo sotakas dope di boto salana, olan uhum na dengganido pabuah-buahon. Imasahna atau ngerak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulaon naumbar tupatik mi. Amin. Tato poti madosata, ale Tuhan dibata, pargogo na satu dosan jala ama para seroha, dang lomoroham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikko dalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alanii umbahenu pangido hami, saya sudah timatorutorum, asa unang mangonai betu hami, saya sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asin ni roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Songonodo hata ni Jehovah, una koma biar, ayahu do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmo, ahu na punaho, asangapon ma di debatan di gijang. Amen.
Hatani debata turpuk epistel di minggu sexagesimaon. Ima sian sada Musa 45 ayat 3 sahat rodi ayat 16. Margati sorin mahita majahasa. Dungi ninda si Joseph mamadok akka hahanai. Ahu do si Joseph mangulu do peamatai. Jadi dang haalusan akka hanai ibana. Ai terhatotong doro hanasida mida bohinai. Dungi lina si Joseph mamadok akahahanai. Uwa pajonok hamu matula bukon. Gabe di pajonok nasida ma. Jadi nina ibana ma. Au do si Joseph anggimuna. Nagi-nagis munai di tanah Mesir. Ope, unang mabiar hamu. Jala unang serbeng matamuna. Ala ginadis munai ahu tuson. Ai mangarade hangoluan muna. Ubahin disuruh debata ahu parjolo muna. Ai pa 2 tahun non dope masa haleon di taono. Alai 5 tahun nari dope naso masa saburon manang botilon. Alai disuruh debata do ahu parjolo muna. Pajopon di hamu eba-eba di tanoon. Dohot pangoluhon hamu. Mabayan haluaon bolon. Onpe dada hamu marsuru ahu tuson debatado. Dipabangkit do ahu gabe amani Raja Firaun. Dohot gabe induk di sandok bagasna. Jala pangarajai di sandok tanah Mesir. Asa pahatok hamu ma ne nakot tu damangi. Pabuah hamu ma tu ibana. Songonodo tonani anakmu si Joseph. Di pabangkit debatado ahu gabe raja ni sadok tano Mesir. Tuat maho madapoton ahu. Unang togangon. Maringa di tanah Gosen maho. Asa jonok di lambukku. Dohot anakmu dohot akapahokum. Rodi biru-birum dohot lombung. Dohot nasana diho. Ahu do marmuduhon hodisi. Ay 5 tahun nari dope haleonon. Asa unang raparan ho dohot isi ni bagasmu, rodi sude nadiho. Atong matamu na dohot mata ni anggiki si Benjamin, marnidasa, pabawa apala pamangakku manonahon hatai tuhamu. Pabuahamu ma tudamangi sude hasangapokku di tanah Mesir, rodi sude nani idamunai, pahatop hamu mane tuat tuson rap dohot amata. Dungi di haul marukung di si Benjamin, angginai huhut tangis. Si Benjamin ipe, saitu matangis do makaul rukungna. Dungi di si Joseph masude akahanai, uhut tu matangis be, dung pesalpui asa makatai akahanai dohot ibana. Dungi tarbortik mabaritai du bagas ni Raja Firaun, akanin nado. Nungaro akahahani si Joseph, jadi enggan marohani Raja Firaun dohot akana posonai. Ima sahakna, martua ma akana tumangihon hatani dibata, jala nauk dopsa. Amen.
tahati dakon maha perseotai, songon na hinati dakon ni dongata saha perseaun, disandok portibion, ramah hitamadok, ahu persea, di debata Jehovah, ido ama, pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Ahu persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, nasasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabe siya ton di perbadia, andorang sabubuan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundur tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di simay bana, pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot dia sesahni dosa, dohot dia tahi na mandok, mula mangolu sogo daging dihalak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Horas Madita Sudi. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu hari 20 Februari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan Sadarion Minggu hari 20 Februari 2022 di Patupa pukul 6 WIB pukul 8 remaja pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 16 tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatot tuon. Sada, daya tampung di gereja holan 450 halak di Ganup Parmingguon. 2. Ruas nanaeng marminggu nunga majalo vaksin paduahon. 3. Andorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja, diwajibkan menekan tombol check-out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude Parmanggoni di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pertangyangan Week Rabu hari 23 Februari 2022 pukul 10 sia WIB Patupaon ni Huriatado Pertangyangan Week marhite Zoom ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinamido tuhita asaman dohoti pertangyangan ini di bagas tabe. Pandidion Nabadia Minggu hari onom Maret 2022 pukul 10 WIB Patupahon ni Huriatado Pandidion Nabadia tu poso-poso. Natoras nanaeng mambuan i anak konna naeng tardidi asar roh marguru di hari Jumat 4 Maret 2022 pukul 16.30 di gereja Huhut mambuan surat pengantar sian sintuawik dohot kartu keluarga gereja. Pertangyangan Parjolo SPH dohot punguan ina. Kamis hari 24 Februari 2022 pukul 10.06 WIB Patupahon do Pertangyangan Parjolo punguan ina dot SPH marhitezum. Marhiteon SPH dot punguan ina mengundang sude ina ruasni Huriata asa parsidohot di pertangyangan ini. Link Zoom ID tolu sada 00 sada 00 sada password HKBP. Fellowship Remaja Minggu hari 27 Februari 2022 pukul 12 WIB Patupahon do acara Fellowship Pra Remaja Marhite Zoom dohot tema Living in Love
di pangido matus sude praremaja ni huriata mandohoti acarai. Partangyangan manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Rawamangun Ganup Ari Sabtu pukul 5.30 WIB Patupahon. Partangyangan manogot songoni nang dohot Ganup Ari Senin pukul 20 WIB Patupahon. Partangyangan borngin. Manangnyakon dongatan nakhona COVID-10 sia marhite Zoom. Pinangido ma asa sude ruas ni huriata dohot parhalado mandohoti partangyangan ni. Dompet dana pensiun atau gerakan Rp1.000 sadari. Hombar tu surat opue purus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalaho manggarar kewajiban tu dana pensiun HKBP alani i mardongan serep niroha tu sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun asa parsi dohot mendukung gerakan Rp1.000 Ganup Ari Jalata Pasahat ma 365.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasatu sude ruas ni huriata nanaung dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Ruasna tamba sada keluarga Stephen Rosang Mariani Boru Sinaga bersama dengan seorang anak datang dari GPIB Martin Luther Kayu Putih. Alamat Jalan Pemuda 2 nomor 26 RT 6 RW 2 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tegalan. Jonjong Mahamu. 2. Keluarga Victor Khairul Nadeak Teti Irawati Borumanik datang dari HKBP Maranatha Cilegon Resort Serang. Alamat Jalan Cipinang Baru Bunder Flat Polri Blok A nomor 7 Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang Jongjong Mahamu. Mulai tema saya dipasu-pasu tuata Mahamu gabe ruas nadenggan di tonga-tongani huriata tarlumobi di joloni Tuhan. Hundul Mahamu. Tikting naing marbagas Titing Parjolo sada naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ezra Stephen Sinaga ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih anak ni amata mangapul Sinaga nahinan tubuh ni inata Senterida Boru Togatorop dohot Orwana Siti Mutia Desianti Boru Togatorop ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Warawasari Cempaka Putih Boru ni amata Mulyadi nahinan tubuh ni inata Robiah Pamasumasuon hari Jumat hari 4 Maret 2022 pukul sia WIB di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naeng manjalo pasu-pasu perbagason ma Hefrandri Hutapea ruas ni HKBP Immanuel Kelapa Gading anak ni amata Risanto Hutapea tubuh ni inata Herta Damai Boru Simangusong dohot Orwana Dr. Duma Erika Maya Francelin Boru Sinaga ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Cipinang Boru ni amata Halomoan Sinaga nahinan tubuh ni inata Rismauli Boru Ambarita. Pamasumasuan hari Sabtu 5 Maret 2022 pukul sia WIB di gereja HKBP Rawamangun. Anggiatma di pasu-pasu tuata parsarepon nasida gabe parsarepon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhan. Namonding. Nah di hari Jumat 18 Februari 2022 nunga jumolo modding sahalak ama ruas ni huriata Sintua Herias Huta Barat umur 75 tahun
tinading ni inata tianggur buru pohan nahinan. Alamat Jalan Duyung 5 nomor 6 Rawamangun Wik Rawamangun Tolu. Tuedian Sabtu hari 10 sia Februari 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuatama Mangaleon Gogo Dot Apul-Apul tu keluarga namarsi tahunan ni. Adong do surat sian opu epurus mengenai hasil rapot MPS. Songonon ma suratna. PA Raja Tarutung 10 Februari 2022 nomor 155 strip L 10 strip 2 strip 2022 hal si jahon di gereja mandapoton na pinar sangapan sude ruas nihuria DP Pandita Resort di Inganan B. Dot hormat di bagasan roha mauleate tu amata di bata pardenggan basai pina botohon tuhita salhutno pabua denggan do mardalan rapot pareses rapot MPS rapot gabungan MPS dot pareses ima na di masa ditingki nama rudut mamuka minggu parjolo 1 minggu paduahon di bulan Februari di gedung Raja Pontas PA Raja Tarutung. Denggando pabotohon tuhita hobar tu aturan peraturan HKBP di rapot MPSI nunga dipilit dot di totopon kepala Departemen Marturia HKBP. Ima Pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH di hari Minggu 20 Februari 2020 disakapi Huriatado Pambakiton Nasida di bagasan permingguan pukul 10 WIB na ni uluhon ni epurus di HKBP PA Raja Tarutung. Songonima pinabotohon tuhita salutna tuatama na margogoi akan aposona nang dohot hita di aka pakobasion bahen sangap di guarna. Tabe dohot tangiang Huria Kristen Batak Protestan epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Tambahan namar sahid Sada U Sinaga Wik Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Hermina Bekasi. 2. Nyonya Siahaloho Borusida Butar Wik Kampung Ambon dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya. 3. Sintua Oberlin Sitohang Wik Pulau Asem dirawat di Rumah Sakit Siloam Lebak Bulus. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akka barita masa dot ulaon akka sipatu paon bahen sangap di guarma. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Dapat sada marohata martang yang mahita. Dame di debata na sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hata na pinarsangapan saluhutna di hamok kadamang dainang, hahaanggi nang pinaribot pe nadong di bagas joron itu hata, dohot di hamok kadamang dainang na secara live streaming. Marminggu di akka bagas tabe, hata ni debata ujahan di parminggota, di bagasan minggu sadarion, ima minggu seksagesima, ono puluari adorang sohari haheon di Tuhan Yesus. Nenek dosia ne Pangelium Lukas, biduonom, mamuka maisyan ayat 27, sahatu 27. Sonom mahatan debata hujahamatu hita saluhutna. Alai hudokma tuhamuna namanangi. Haholongi hamuma musumuna. Nadenggamma baik kamu tuna makosomi hamu. Pasu-pasu hamu maka nama murai hamu. Tangyakok kamu ma aka na mangasupi hamu. Anggo di pastap hurumi. Tarehon nang nasabaribai. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa namang ido tuho lehon. Jala unang tunggu halak naung mabuat ugasami. Iyai na pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu, ima bahek kamu tunasida. Ay molo diha holongi hamu, namar holong ni roha di hamu. Paru lihat dia may di hamu, ay nang akka parjahat diha holongi do namar holong ni roha di nasida. Jala anggo di baik kamu, nadenggan tuakka si bahen nadenggat tuhamu. Paru lihat dia may di hamu. Nang akka parjahati songonido pabahenanna. Jala molo makiri pamu mabuat samuse laho pasali dongan. Paru lihat dia may di hamu. Ay di pasali parjahat do dongan na parjahat. Asa di jalo muse hepengna. Om matahe haholongi hamuma musumuna. Baik kamuma nadenggan jala pasali hamuma. Di nasohirim rohamuna di balosna. Balgama upamuna. Gabe akka anak ni nasutibuli mahamu. Ay basado ibana dinatois marroha jala di najahat. Gabe para si roha mahamu songon amamunaya para si rohai. Unang mahamu manguhumuhumi. Gabe dang uhuman nahamu. Unang hamu manorui. Gabe dang toronna hamu. Palua hamu. Gabe paluonna hamu. Disido sahana. Kurian itu hatta dihamak kadamang dainang haanggi nang pinaribo pe. Arong dosa ada ungkapan madok songonon. Membalas kebaikan dengan kebaikan hal yang biasa. Tahu dia teka mangin angate. Membalas kejahatan dengan kejahatan itu juga hal yang biasa. Membalas kebaikan dengan kejahatan itu juga hal yang biasa. Tetapi membalas kejahatan dengan kebaikan itulah yang luar biasa. Wah kamanginang. Toho detehe pada poti. Di tonga-tonga ngolu di jolma adong do nani do na
haci ni roha. Bapak Ibu yang ada di gereja maupun yang ada di rumah, pernah sakit hati? Ya, pernah sakit hati ya? Tapi katanya begini, lebih baik sakit hati daripada akan nama berarti gudang dosa nasa ipon nanti. Itu deh. Katanya lebih dahsyat karena kerasanya banget. Terasa hian, molarong tukul na dan cukup be pure deteh bintang 7. Ya. Mulai wak kamu satabi tulubang nai tu iponi maniak mai isi mah mangangguhi. Ale molodong tingki malum lupa macabut. Tiki gasak-gasak nai manobo. Age hujau majen nonon, age Peter songoni do, margola sai, unang marong ilabung di bana jonok, Peter malapak do, tadi. Kenapa? Karena memang kerasa banget. Tetapi kalau sakit hati, sakit nggak Bapak Ibu? Jadi adong dok kana tua-tua, mau dorong ngacini rohana, tugeleng na, manang tua keluarga na. Ipopod di rohana, disimpan di hatinya. Aibuha, aci dorham mamereng anak mi, aci dorham mamereng keluarga mi, toy mak di rohakom mai. Itu kan agama nginang. Dangolo mana ipasok butagasna, dangolo pabuahon. Jadi mau losong kami 10 sara nakona, 10 sara mahaci ni rohana, solok mari rohanai. Isi pam sada-sada. Toy ma derokom mai. Nongeri do pe kamanginang. Lo toy ma husip pam mai hubap pe sampai mate. Ah itu dia. Ini yang gawat, kan? Hubap pe sampai tuna matin na. Ai molo ngamate nggak habis bebet cerita kan? Itu kan? Tang ding ingok be. Akan nama ngulun nama mangingot tidangi. Alai gudang do halaman do kosongoni. Bahkan da jujut tabige Pajupang di Tanomera, aliang Tanomera na sana na di Tanjung Priuk. Dang. Ang do Tanomera ison. Na ujung Kelapa Gading dia boleh dokon ide do hamu i Kelapa Gading sona keren. Kelapa Gading dia i Tanomera baru jelas. Ita negara apa matong. Dangi. Ada orang mengatakan sampai seperti itu. Ternyata, kalaupun ungkapan itu mengatakan lebih baik sakit hati daripada sakit gigi, sebenarnya enggak. Kalau sakit gigi punya temporer, punya batasan, tergantung Bapak Ibu untuk bagaimana caranya. Alai bolo aci ni roha, sahatu namate, balik sabur-sabur-juda peta tuan Nabi merminggu, nang lapatan na. Laos tolu hali, manang opat tali pihamu, manang gaduk minggu pihamu perjama kudus, nang lapatan nih. Hati. Kuliah KBP kurang dosanya karwasna. Asa malua jo aka dosa nasib bagas rakon. Baru lo dia madugut. Dia KBP Rawamangun. Tidak mamusek tu ambasador. Tidak mamusek tuaha. Itu dia do. Tu Kelapa Gadingan. Tuluh hali marul nabe desa dari. Ape mulai dong kon ingot to dah cik nirwan. Ingot dia sampai tomate. Ape boleh menginginum angguron bertabad udah. Boleh huta-huta tabadi. Bodang lebih-lebih anggur rodo ruasi amang ang lebih-lebih nena. Anda jual tong soang anggur sonok kan figur kan. Gitu. Jadi boleh marulun nabe dia iba, nejolo piala do, piala tang seloki. Dia boleh marulun nabe dia iba, iko manak-manak do iba marulun nabe dia. Molo misalnya di bamba do sada pialai tua lu halak. Molo sudia mama iko manak mai iba. Apalagi par minum sudeon. Pitor isopol do si majujung isopol do pamangan nai. Iko boy holang dokon di dokter Yesus. Holang sadais pitor ditarik. Bolo saya tarik boy yoco sude. Iba itu dah. Makanya iba siloki. Situa lu halak kiat do boy gabi tu lu halak. Dah habis tabai situa. Hape kai boto situai tabang garam musik kan.
Lapatan na boy do hala si songon di tengah-tengah ya kangulu nak kadamang dainang. Akhirnya tang marlapatan. Tangi yang hapor siaon. Panesa dedu saun di debata. Tang marlapatan be molosai solot do akka haci ni roha. Di tengah-tengah ya kaparngulun na porsia. Makana saya terus ni sosohon ni huriat HKBP molo itak naboy do pejol mai marulon na badia itak bodo petar jalon ni mana ulon na badia dorang somate mana laho mana sa dosana asa tulus rohana saya tapangido di tokkaros ni huria tang nomor lapatan nuk sada-sada pe hosana jo mapadita hape tang bube taralang ni mana roti do tarinumi manangguri mana nang buibe mana makatai daw. Alay baharo sa tulus rohana unang araw nga kasolo ni roha. Di tengah-tengah yang kaparngulun na porsia. Jangan lagi ada sakit hati. Dan hati-hati dengan rasa sakit hati maka itu akan membuat kamu sampai mati. Ya. Ya ada kamu jual moding murhing bohina. Nang pibadaki murhing. Ala memang solok do pedi rohanai todinai makata do pedi rohanai. Jadi hati-hati teh. Dia mulangan no nak kacik ni rohamu nabe tu hidung na, mang tu geleng na, tak pola salah, telepon na sida. Minta maaf babah, itu tong. Asa marlapatan. Jala unang murah-murah medok kalak. Bola teringgas marminggu, ringgas martangnya ke dia. Ana burju doi. Boleh ye, na burju mai. Apa arong mana juket. Jarang merminggu, mulai tu api narok kok di, gitu kan? Amang inang, ya ro tehe ber kamu istilah yin dan yang, pada boleh di pabelga per kamera naik. Yin dan yang, song boloka lungang dokan yin dan hitam dan putih. Ber kamu no di internet dah, unak ko langit di lagu ataki ber kamu no di si yin dan yang. Ang ro isi yin dan yangon gak bersongonon. Sada matana na botar nungi ibaratna daging non nabirong ma. Sadanai matana nabirong daging non nabotar. Filosofi na songonon yin dan yangon. Gudang do halaman dokon da burju mana? Burju deh. Boleh luar biasa do burju ni. HP saya foto hamok kamanginang sa burju-burju ni halak sal luar. Si malong nabirong, pasti hatinya ada kejahatan. Sebaik-baiknya orang dalam hidupnya, pastilah di hatinya ada kejahatan. Pasti do di rohana, unang baju kejahatan manakku, ale arong aci ni roha, arong sugu ni roha. Porsi ada omnisi? Tidak ada murni sekalipun satu orang pun di dunia nggak ada yang pure. Murni dengan itu. Ale arong do halaman dokton, na juga doi. Dang parholongi, dang da burjui, ulang namar jahat doi. Along salah. Nabi rongon, hawar siron. Sa birong-birong ni sa jahat-jahat ni jolma, sa gurang-gurang ni juga na. Ikon paling sedikit mata na nawataron, paling sedikit rohana aong haburjuon. Makana baru koton Yesus hamumulak ni parjahati tumadik kodalan na. Berarti di bagasang ngoluta kamanginang naong tatebak apa yang kita katakan belum tentu selamanya benar. Karena semua disimpan di dalam hati. Di roha perbagasan do disipat, solok di bagasan rohai. Jadi kolang tampak luar. Dak kolang siap perduru berengota. Alai siar rohai do mabaen. Bohado patudu honota akka haburjuon nang holong ni rohatta. Odo nang dahonon ni barita ni tuhatta, barita ni turpukta di bagasa tikyon. Bagaimanakah ketika Yesus memutarbalikkan pola pikir ni hajahudion, manang halak na porsea, taringot na mangyutot Tuhan Yesus. Memang secara hajol mau nak kamanginang, pasti do
Dan sanggup kita mengulah hono. Itu udah. Taruh nama itu kan. Secara pikiran tarang sanggup kita. Nah tapi si pata ganuk tahun tapatupa ulau nabadi asalau manesa dosatta. Ale dokon iya dagingon macai galedo. Fisik kita, pikiran kita lemah. Yang kita jaga adalah hati kita. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, cahaya ilahi. Hati kita yang mau kita jaga. Bagaimana kita supaya menjaga hati ini tetap stabil, menjaga hati ini supaya tetap menjadi milik kepunyaan Allah. Jalaido dan dahon turpuk tadi bagas setikyon. Dilehon turpuk tahun dipaingot Tuhan Yesus tuakana toropi. Jaledokon Tuhamu nama nangi bagi orang yang mendengar. Imulok kanan engel nak pola dohono noda. Nomor bini gitu dah. Bagi orang yang mendengar, akahalak nama nangi. Pergabus dohalak, didok dihaholongi debata, dihosongi dengan najolma. Pada terputar. Sia-sialah kamu mengatakan bahwa aku mengasihi Allah dengan sepenuh hatiku, tetapi aku membenci orang lain. Itu sasitong na teologi kasih akan mengenang. Jadi teologi kasih dak kolang hobar tai haholong atta, dak kolang bagian tai haholong atta, dak kolang kumpulat tai haholong atta. Tu sudah. Karena apa? Kasih Allah bukan eksklusif, tapi inklusif, tetapi universal. Itu sudah halak. Itu ejar hod debat atu hita. Jadi mulang dong kamu madokon iber kosong nama rogamu mana? Apa holang dong anda sehuria dihaolongi, tang termasuk pesoni. Dokon di sana Korintus 10 tolu. Sudah do bahulahon. Sudah do bahulahon. Semua bisa kulakukan. Kebaikan semuanya bisa kulakukan. Pembicaraanku yang bagus bisa kulakukan. Tetapi kalau aku tidak memiliki kasih, sia-sialah semua. Itu. Kibo do hulanot tatu geleng tepe, talian do holong na, talian do tuh geleng tai kecukupan na segala macam. Alai dok penekan ketika aku tidak memiliki kasih, bahkan dikatakan iman dan kasih yang paling tinggi. Jadi orang pola kecil hati hamu parhaka bibion, malarok kalak, dia ini mana berminggu ete, sukujo diulau dohatan itu hani, itu tuh, begitu dah. Ayarong dokan di Jakarta, holang dongan na sahuriai idodongani, molarong dongan na sobar balok na di sabola di jabuna parhaka BP, awna tarongane parhaka BP, pede-pede do tanyang nih. Itu dah. Memang itu tong dia BP dah. Iki masa pertanyaan, holang arong rosnya BP martangi yang masa ruasinda, martangi yang maha ruas ton, molo ngayukur ruasona tong tanyang di HKBP. Molo holang atar gejang tanyang na sian na pipit terbolang do. Besar gejang mau per Pentakosta do ruaunin. Itu kan. Apanya siol ni rohana lo. Dan termasuk di sini. Dikatakan bahwa firman ini mengajak kepada kita bagaimanakah supaya kita benar-benar menjalankan madalaton holong nasihat debata ala di bagasan holong di rohan debata do harong haluau ni. Jadi dak kolang tu dirita ka manginang. Dak kolang tu pribadita. Alai marhite ajaran Tuhan Yesus dak kaning. Molo iya pinangido di rohamu baenon ni halak tuhamu. Baulah hommai. Jangan pula nuntut orang lain buat sama kita ya. Haru pada itu rumah tangga. Mula misalnya nama jolo ibu tua matom mangalopa. Nang pale bote nate mangalopa. Alisi tuntu inate mangalopa. Ikut ibu tua mangalopa deh nak. HP dan ya jari-jari amat tahun. Bisa di bote mana? Itu kan? Bedo dah.
Molo di boto inatai marhaya son. Tapi amatai kotor. Serome natai ikunias doho apa yang paturi natau sendiri na haya soni asai bereng amat tahun haya soni laus dihuton inatai. Iko soni detto. Kita tidak bisa mengatakan orang lain harus berubah kalau kita tidak mulai dari diri kita sendiri. Itu. Imam manginang da tetapi inahamnya kaparhala dumma. Imada kamanginang kabayar mapile bulan atta. Utuma burju-burju parhala duni rawangonon, tormar bay pilih bulanan halai kan? Utuma tong, ase contoh akarwas ni huria. Unanon, bayar kamu pilih bulanan na bulan muna da kaina ngamang, ina maturas ni huria na. Ape arong parhala duna sama bayar sampai 4 tahun. Itu tong susah do. Dangguna ana dah. Dangi. Makanya dok konak kaning. Inti daripada kasih holong, iai pinangi doni rohamuna. Jikalau orang lain mau atau jikalau dirimu mau diperlakukan baik dari orang lain, perjul patuduhon. Itu intina. Alani dia mau kada bang dainan, unang adong di bagasan rohata di bagasan nguluta sonari, na moramorabe maraci ini roha. Karena apa? Kasih ini adalah cara Allah untuk bisa mendamaikan kita dengan Dia. Jadi molo dihaholongi ho halak namar dame doh debata. Itu intina. Molo bereko dirupi ho sahalak name meton. Siapapun itu. Bukan anak kecil ya, name meton dalam pengertian orang lain. Nama betua udoho. Jikalau kita melakukan kasih holong, itu dah. Ya itu astuanna, itu intina. Holang di Kristen dorongi, di urena di agama nasing tanga dong. Mulai pastap hurumbi, leu sebari banai. Baru kamanginang, nai bagas jabu dok nai gerejon, ulur hamu leon. Ate, oleh ang deson nakadirite inata. Boleh pasta amatai, upasta absada. Nana saya sebulanai. Itantang. Ang dosa ni boleh berbeda inatai do amatai. Upasta panok ko inamatay. Pasta ma, na pasta. Asa huboreng, pasta malapak matong. Na sebulanai na. Itu udah. IPA 2 5. Ngabe ngapus roham? Tuh pengadilan kita dah. Selesai do. Aman kan? Oh natong, uneng gara-gara jong lemuruk kan? Sarapa itu butak bolo lumpur orang-orang yang dari kita yang bertani. Kalau orang yang ke ladang lumpur lengket di tangan, di kaki, ketika lumpurnya basah, jangan digosok. Semakin digosok dia, semakin dangboi lumpur naik keluar, makin lem rarat digosok. Diamkan dia sampai kering. Kalau lumpurnya sudah kering, tinggal kope kita mahamu. Haci niro apa songoni do. Dang ditiki mau naik mau ponom muna. Endapkan dulu dia. Itu kan? Boleh berbeda tong inatta sahalak udah mata. Apola lawa mata itu lapui sotokin. Mang namarisa tujuan. Itu tong. Alay tongi panto inatai sotorang mulak gitu tong. Ang do ama malomoro hana marbedai asarang mulak man tujabu. Berbedai mahita inna las roha anat tong. Apalagi Jakarton. Di masa alasan na tang alasan ma merek ko inna. Apa na tukabi di mana mulak sugu na di. Sangat to tas songoni. Bukan. Iko songoni do halak na porsea. Iko songoni do halak na olo. Patuduhon. Holong ni rohana. Ikosong ni rohala na benar-benar pataridaw tindakan konsep kasih yang telah diberikan oleh Tuhan kepada dia. Karena kasih ini menyangkut masa depan, menyangkut keselamatan, menyangkut pendamaian kita. Ketika Bapak Ibu melakukan kasih, karena di dalam kasih semua ada, maka itu akan menjadi bagian dari berdamainya kita dengan Allah. Itu dah, berdamainya kita dengan Allah.
Memang belangu mandok kosonon. Ya, kita harus mengampuni walaupun tidak bisa melupakan. Toho deteh. Kuampuninya kau. Ali mau lu utang mirak di sampai mati na musik. Ali udah honok kosono dobah. Nang bape dah honok muna terserahmu mak. Mau lu utang tetap do utang dah. Baik dah, nang pegeleng mamijam, baik dah. Oma pijam jepeng mi, baca lo detong. Nang lo makana mana mau tu keluarga, mana mangalu pijaman, nang la mulak be. Baik dah. Tutup tab baci nerohamuna. Molo nang tu keluarga ikon ikhlas, molo ko pepijam ikhlas somma. Ai bagai perbedado. Do apalah nasai huli mahoi na musik. Itu kan. Do nasai do. Apa sepatu marga 5 juta, 3 juta dipinijam na musik katong. Tidak. Ale molo sila leho baleon. Baik dah. Tertulis di pitu jamu munai. Utang tetap utang. Kolong ni roha merdele terus. Itu. Baik dah. Asa pasti. Amat tapi songoni bi. Aku boleh tinata songoni do ba. Mak pinjam jepeng mi. Beh, sokok do sadari. Ide utang mi pak ngaturin dah. Baik dah. Tetap do bayaran utang. Ale molo nah lejo mak sedia. Tak paula betongi. Las maro hadisi. Nah, asa boha. Asa jupak kita do aka ulau para sini rohaoni. Jupak kita do aka holongi di tengah-tengah ningolutta. Maka anak kamanginang taurori mabada mangumhum yonate. Namen jason, namen bulio nate. Unang ba status semua kan aneh-aneh. Apa ibadah jolman ikowi jolman non dang lomorham. Kan? Asipatan nangirim medsoson ibadah status. Baby ho inna. Apa dang tu iri pujol matu ibana. Ala baru berbeda mana? Apa tu amatara tu ngidokon. Kan? Ikomen. Isa ni mu baby. Nah. Oh mak mai dadang tu ho. Apa satong? Dok tong warna jelas bainin na. Itu to. Anong doi? Jadi molo boy medsos mi bamat tong kata-kata berkat. Akan adinggan iba bae. Asar waka komen adinggan. Apa ibak ko status nasudinggan, ro komen nasudinggan siguro ham. Molo solomoro ham mabegay halak di Facebookmu, Facebookmu. Dang lomoro ham mamereng aka status songoni, picture delete, kontak selesai. Dang pala bereng ommi. Una pagajang-gajang. Dang lomoro ko mamereng status mo ba, aka hata-hata nasudinggan do hudile mau dah permission tok ko dinggan. Ido. Terus selesai, dang robe tu lamam kan itu kan? Una siapa yang berek ko, siguro ham. Unang iba sugo ni roha. Simple aja kok. Makanya do konakaning supaya terjaga hati kita. Nggak tahu anak kamanginang. Nyadang begiot tabe, bolo marujung nguluta, Roma kajol mai begi pino partama. Bola maton na burjurubah. Tahu ate. Para si roha ron na musik. Itu kan? Para si roha ron. Bolo di huta-huta. Molo ang marjol merbedai. Biasa na arong dosi penengah. Biasa na akka penengahon rata-rata kalangan akka situa do jowon. Manang akka sesepu di hutai. Takku bawa masa di Jakarta ni. Jadi molo hutan nami yang merbedai salah masyarakat. Jojo pungsian ubah. Bolo jo no ni ngasele sabion. Ima hebat na. Bahwa di keluargamu nanong dosongoni, mang termasuk dalam songoni kamanginang, bolong berbeda kamu marah-maranggi. Jojo bah, bapak nisianu inna, salah satu sek kamu. Terlas rohana. Tapi boleh kon jojo sianu bah. Apalah jojo ni, boleh jono dalam taban no ribuan no disoninna. Nah, itu yang kita mau buat. Omma neng mulah honot tasona la Kristen. Saleleng dingoluta damang dainang taulau mana dingganate. Asa marlapatak kita namar minggu. Marlapatak kita namar porsioni. Jalan marlapatak kita nak dibata. Karena apa? Orang Kristen wujud kasihnya adalah kasih. Dan kasih itu harus diperlihatkan, bukan disembunyikan, bukan hanya didengar. Karena firman Tuhan mengatakan, jadilah pelaku firman dan bukan hanya pendengar firman saja. Amin. Pertanyaan yang mahita.
Maulate marohanami di ho Tuhan di bagasa tikyon. Pasu-pasu mahatam na paingotok kami asa gabi parholong ni rohami, holong ni roha na bagas yan holong mi Tuhan. Suan di tonga-tonga ning ulunam. Dia jari hodo hami Tuhan laho mangalapati holong na pinatupami di tonga-tonga ning uluni Portibion. Laos ido Tuhan ihutonon nami di parnguluan nami. Asa tada matutusi toko hami Tuhan. Saliling mangulu hami di hasyang ano. Jepek do hari-hari nami. Jepek do partikian nami Tuhan di pasat toto kami. Alai dang gabi mangorui tiki nami laho mangulah kolong mi. Dang holong ni hajol maon. Dang holong di pikiran. Alai holong agape, holong nasuan sian holong mi Tuhan. Ikoni do ulah non nami. Asa tutu marlapatang ngulu nami di Portibion. Dang perjabar hami tutu Tuhan. Nampe ulah kami akka haburjuon. Akka tanggung jawab nami. Alai molo sosol hot do holongi dupa tari dok kami. Dang tarida Tuhan. Dingulu ni haporsyon nami. Pakai mahami Tuhan saliling mangulu hami. Molo gudang do halak patari daho kolong na. Lamdeng gamma Portibion. Landeng gamma parsaoran. Lamdeng gamma akka persekutuan. Lamdeng gamma akka rumah tangga. Lamdeng gamma tu akka pare anak kono tuho perjabu tuho maliang. Tu akka nasa ugamo. Bahkan naso sa ugamo pe Tuhan. Allah holong milo patudok kami sangot tada sodang doh sirahami di tonga-tonga ni Portibion. Mauliate maroha nami di ho Tuhan. Pasu-pasu makarwas ni uriam na olo mangulah katami. Asa marparbue may dingulu na sida. Jala terus di memehon tuak kapinok parnabi. Kali Tuhan jala di bata nami. Tuak karwas ni huriam na di bagasap parsahiton. Yohanes Leonatan Aritonang. Fridolin si Majuntak, Grace Marsinta Burtambunan. Cintua Evangelis Teorlina Bursianipar. Alfrando Mikael. Terianti Burhuta Barat. Marshall Siagian. Usinaga. Nyonya Sialoho Burus Dabutar. Itu Berlin Setohang. Natongon na sida peak dia ke rumah sakit. Ale Tuhan. Oma pangubati na sumur. Nang tuak karwas ni huriam na suagorak kami. Natongo pia di rumah sakit nang perawatan dia ke bagas dabe. Boy alani parhaciton ni pamatangna. Boy alani COVID-10 sia. Virus Omikron. Di dia penasida maringana Tuhan. Di dia penasida perawatan. Homa totong Tuhan na mga lehon akka hamalumun ni parsahit. Kapulima keluarga situa Heria Suta Barat. Nong jinum tuari na sora sudai. Kapulima sude akka keluarga na berduka ruas ni huriam di Tikyon. Sude mata rapul molo hatami solot di rohana sida. Asaboy sude majalo akka nama sai di tonga-tonga ni ngulu na sida bi. Ay hatamido hagugun na kapartodyon nami bi. Molo masa akka parsorion. Yala po Tuhan akka nahina holongan ni rohanami. Suang soni keluarga situa Herias Suta Barat. Pasu-pasu makarwas ni huriam. Anak do boru ni huriam. Naneng marhasohotan di bagasam minggon. Do minggu-minggu neng roope. Bama totong gawi keluarga na dinggan. Keluarga Sitiruon na sida. Bang soni ruas na baru. Dito katongan ni HKBP Rawamangun. Gabi ros na burju na sida Tuhan maddoho. Ti akka ulaw parmingguon. Nang kapartanyangan.
jala marhite huriam haga BP Romangun, lam manad dan nasida di asidot holong ni roham, jala lam solhot nasida tu adu pamali Tuhan. Pasu-pasu maganup keluarga ni huriam HKBP Romangun. Siad da anak da bertubuh, satu remaja, pemuda nama godang, akan satu nama tua. Ale Tuhan, diulau dia penasida, oh matotong nama masuk-masuk nasida. Marang di persekolah kaya anak konami, di perkuliahan, nang di perkerjaan. Leo mabisuk na kapestara di nasida. Atau ngali Tuhan jala di bata nami, pasat kami ngulu nami Tuhan. Nang ngulu ni akan negara nami, di bawah pemerintahan ni presiden do akka jajaranna. Bui memerdala doh dengan tarlumubi virus coronaon. Bui ma Tuhan melua hami sianon. Lebat manang hatope. Saya mana mahami mangalakka di ngulu nami. Asa bui hami melua sena kapar sahetono. Mulate marohan nami dio. Amin. Yahamok kadamang dainang haanggi pinaribot, narong diak kabagas tabi, papung pilam mahita marhite barcode narong di pesawat televisi ta manang hapita, dala tatar transfer mai tu garijata, nakita ka amanginang di bagason papung pilam mahita tujolo, mari di mahita. Ulana darong Yesus nabuju, asa porsea di Yesus tutup dengan membantu di sini. Ahen mau Amen.
tatangyak kemapeleta tudo pane di bata martang yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan di salut silehon-lehon nadinggan doh nasa uli basa nama uli utus. Kupasat hai masian dan ilhon mitu hami pelen nami tuho. Sejalom mai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti aso parasyak kami pelenon. Patimbul hon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di Portibio. Buhai marohanami marhite hite tordim. Asalam utadahami gudang ni sile leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajamu. Say saut malamon roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami tugyo tu pangujunan. Balua mahami sian pangaku. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan deba. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan deba tamaho. Isodakot Tuhan deba tama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan deba tama bohina tuho. Jali pasor homma damena tutodim. Dia makadamang dainang haanggi pinaribot kami na mangula di Parminggo di Bagasan pukul 10 padita liturgis pewarta papungu pilihan penerima tamu song leader pemusik do multimedia sudah terlibat di kapakawasyon di pukul 10 jala ulot tamardalu denggan song tadan ni salam nami Tuhamu selamat hari Minggu madihita saluhuna oras Tuhan Yesus memberkati.